Kitimsengba sakantikon attamnam, koborko parakatenggipa anga GD Shira. Koborni katta bichonga parakatengna, ISRO-ni gitalgipa X-ray polarimeter satellite-ko a·bachengata chu·sokgipa ong·aha. ULFA bobil dolrangni Tripartite Peace Treaty-ko soi ka·anichi tom·tomaniko a·dokona ra·bagen ine Assamni Chief Minister ka·dongenga. Shillong Dawki ramako tarina a·bachengataengaha. Republic Day camp-o National Cadet Corps sak 171 bakko ra·anggen. Da·o chu·gimikgipa koborrangko parakatenga. Gitalgipa bilsio namgipa askanirangko a·songni mande sakantinan Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur on·atenga. Gitalgipa bilsio gitalgipa ja·kurangko de·e nambata cholrangko sakantian man·china ineba ua nama askanirangko social media-o see parakataha. Viksit Bharat-na dongimin nisanrangko chu·sokatna gita sakantian chue chanchijringgiparang ong·china aro sakantian an·sengbaljoke dongchinaba ua didiangjolenga. ULFA bobil dolrangni a·dokona tom·tomaniko ra·bapilna gita sorkari baksa melie Peace Treaty-ko soi ka·ahani gimin a·dokni manderangna tom·tomani ong·genok ine Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarma ka·dongbee aganaha. Union Home Minister aro ULFA-ni dilgipako Chief Minister Sarma mitelpilskaha. Assam a·doko donggipa bobil dolrangoni 90 percent-kode namatna man·piljok aro iarangko chu·sokataniara Assamese manderangna on·gimin rights-ko man·pilnaming apsan ong·a ineba Sarma aganaha. ULFA-ni independence dilgipa Paresh Baruah-na agre gipin ja·rikgiparangde an·tangtangko bamate ramram janggi tangana pil·badokaha. Bilsi 2021-on ULFA-ni sak 11 ja·rikgiparang sorkarina an·tangtangko bamataha aro 4000 cadre-rangba uamangni silchidarerangko on·e sorkarina bame on·eaha. Gitalgipa bilsi ga·dapchengani salo ge 200 EV bus-rangko Guwahati-o re·ruragipa manderangna Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarma a·bachengate on·angaha. Ia EV bus-rangko on·anichi Guwahati-o namgijagipa garini balwa ong·kataniko komiatna miksongaha. CNG powered bus-rangko Guwahati-ni dam 13 ramarang gita da·aloni watgen. Charging station-rangkoba dingtang dingtang biaprango tarijok aro iarangoni Mirza aro Jagirodoba charging station-rangko tariaha. Shillong Dawki Road Project-ni Rilbongoni Upper Shillong-ona tarienggipa ramako tarina a·bachengtaengaha. Upper Shillong-ni ramarangko tarina gita seokgimin contractor-rangchi a·arangko cho·taengaha ine NHIDCL official-oni uiataha. January-ni anti bon·achipak four lane ramarangko chu·gimik tarigenok aro kamrangko matchotatna bilsi 2 nanggen ine official-oni uiata. New India Contractors aro BCC-chi apsan melie ramarangko crore 351-chi tarie matchotatgen. Republic Day Camp 2024-o Salgro Salaram a·dokrangni National Cadet Corps NCC-ni sak 171 cadet-rang bakko ra·anggen aro ian a·dokrangni nitoani aro gamchatanikoba mesokangjolgen. Unity in Diversity-ko mesokna gita re·baenggipa Republic Day Parade-o NCC cadet-rang dingtang dingtang biaprangoni bakko ra·e manderangna mesokna gitaba tarisamsoengaha. Ia manianio Assam, Nagaland, Arunachal Pradesh, Tripura, Meghalaya, Mizoram aro Manipur a·dokrangni cadet-rang bakko ra·anggen aro India a·songni dingtang dingtang nitoaniko mesoke parakanggen. Indian Space Research Organisation, ISRO-ni gitalgipa XPoSat ba X-ray polarimeter satellite-ko a·bachengata chu·sokahani gimin rasong chabee Prime Minister Narendra Modi de·mitele aganaha. Bilsi 2024-o ian skanggipa Indiani dal·begipa ja·ku de·ani ong·enga ine social media-o Prime Minister see parakataha. XPoSat-ko a·bachengatani chinara Indiani bilakako aro space sector-o tangdoaniko mesoka ine a·bachengate on·ani somoio Prime Minister Narendra Modi aganjolaha. ISRO-ni scientist-rangko uamangni bimchipaninaba de·mitelaha. Apsan daken Minister of State for Space Dr. Jitendra Singh-ba XPoSat-ko a·bachengatanio chu·sokgipa ong·ani gimin de·mitele aganaha. Ia satellite-ko ISRO-chi bilsi 2024-o a·bachengataha ine social media-o Dr. Singh-ba see parakatjolaha. ISRO dol baksa aro Space Department baksa kam ka·rimna chol ong·ani giminba ua rasong chabee aganaha. Golokganjni Ratiada biaprangko am·sandie nion drugs paldingna ra·angmitingko mande saksaoniko rim·a man·aha. Palna beng·gimin gusuani sam Phensedyl-ko ua mandeoniko bang·en rim·a man·aha ineba uiata. Police dolrangni am·sandiani somoio Bolero pickup number plate grigipao palna beng·gimin samko bang·e salangako ua mandeoniko rim·a man·aha. Indiba dos dakgipa saksade kate jokaha ineba police doloni uiata. Sydney-o Australia aro Pakistan baksa test kal·susaani ja·mano One Day Internationals ODIs-oni neng·takgenok ine ODI World Cup-o chang·gnina chegipa Australian batter David Warner parakataha. Indake ong·genchimoba bilsi 2025-ni Champions Trophy-o seokaniko daktaigenchimode anga an·tangko choljokatgen ineba ua aganaha. Mizoram a·dokoba bilsi gitalni salo manderang an·saoe aro kusi ong·e da·alo manitokenga. Gilja nok damantion jinma jinma git ring·anirangko, Isolo bi·anirangko aro apsan cha·rimanirangko knalona nikangna gita man·angkugen. Gitalgipa bilsiko rimchaksona gita donsogimin niamrangko ja·rike bomarangko so·tokaha. Batanggimin konta 24-ni gisepon COVID-19 sabisi batrikengaha aro sak 636 sagiparangko rim·a man·dattaiaha. Da·o a·songo sagiparang chu·gimik sak 4394 gapaha ine Health Ministry-ani da·alo uiataha. Ia sabisina sakgittam manderang sidaptaiaha. Keralaoni sakgni aro Tamil Naduoni saksa mande siaha. Sin·kari ong·ani gimin sabisirang bilakbatenga aro manderango saa napna altubatenga ineba uiatenga. Sakantian simsaknaljoke dongchina Health Ministry-ani uiatenga. Chang 42-gipa Agartala Book Fair 2024-ko February 21 tariko Tripurani Chief Minister-chi oprake on·anggen. Ia fair-ko Hapania International Fair Ground-o antignina joljol ong·atgen. February 21 tariko International Mother Language Day ineba Tripurao manironga. Da·alni koborrang iasan, katamsengba sakantiko mitela.